Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya kaedah ni dah lama kita buat ya. Saya merasakan begini, bila orang sudah sebut bertadarus, itu antara dua kelompok yang membaca dengan si pendengar, atau mungkin seorang ustaz ada murid, atau mungkin kelompok yang bertadarus itu sendiri ada orang di kalangan orang-orang yang mengetahui, yang lebih arif ya. Saya salah seorang yang tidak mengetahui apa benda. Cuma sebegini, saya nampak benda ni bila disebut bertadarus, isi kandungan ya, isi kandungan yang kita baca itu mungkin kita akan mengambil tempoh masa yang agak lama ya. Jadi apa salahnya misalnya kalau spontan kita baca hari ini kita faham. Jadi apa yang kita baca, apa yang kita lihat, apa yang kita perhatikan, apa yang kita nampak, mungkin ada bahan yang kita bawa, mungkin itu konsep tadabbur pada saya. Jadi kalau saya konsepkan hari ini, kita membaca saja, membaca kemudian bertajwid, dan ini memang sudah giliran yang biasa kita buat. Tetapi apa yang boleh kita bawa balik daripada satu ayat ke satu ayat, apa kisah ada motifnya Tuhan menceritakan malam ini, mungkin boleh kita paparkan. Jadi saya melihat bila Quran ini kita baca, saya merasakan wahyu itu turun malam ini, saat ini. Kita tidak melihat Quran itu jauh hari lagi, misal kata 1400 tahun yang lalu. Kita bayangkan bagaimana sahabat memahaminya, bagaimana pula orang-orang para guru-guru kita. Dan kebiasaannya memang bila kita sebut bertadarus, kita di sistemnya mau cepat. Bahkan ada sistem bertadarus ini memburu khatam Quran. Jadi dah ada programnya khatam. Jadi kita terburu, ya, jadi terpaksa kita buat kaedah baru supaya setiap orang daripada ahli-ahli bertadarus ini membaca di rumah. Jadi kita datang pula dekat sini, kita baca sekedar yang kita mampu, sebab isi kandungan tu nak perlu kita hurai walaupun secara secara mujmal ya, tidak secara detail lah ya. Cara nampak mungkin orang kalau membawa satu ayat, misal kita baca tadi ayat tu banyak menceritakan soal orang yang beriman, soal beramal saleh, kemudian Allah anugerahkan mereka surga Jannatul Naim, kemudian mereka kekal di dalamnya, itu janji Tuhan. Jadi orang si pendengar, orang yang bertadarus, dia merasakan gah bila dia keluar daripada masjid. Ada benda yang dia pegang, dia merasa dikapit oleh Tuhan, dibina oleh Tuhan, dibina oleh tarbiyah, oleh wahyu. Jadi dia merasakan dia tidak terasing. Jadi mungkin itu saja yang dia faham, yang nampak. Orang beriman, beramal saleh, dia ada surga yang penuh dengan kenikmatin, yang penuh dengan kenikmatan, kemudian dia kekal di situ, kemudian itu janji Tuhan. Bila disebut Tuhan berjanji, itu benda yang pasti. Jadi kita nak rangkul kepala orang tengah tadarus itu, apa yang dia buat balik, sehingga boleh berubah sikapnya hari ke harinya. Dia merasakan dia perlu istiqamah dengan satu ayat yang kita bagi tadi. Mungkin di situ kita nak pelopori jenis tajwidnya, ini kena dengung bunyi hurufnya macam itu mungkin kita akan lakukan beriringan, tapi tidak boleh serentak. Kita boleh saja misal kata kita mengkhatam Quran satu surah Al-Baqarah 1 bulan ini, situ penuh dengan tajwidnya, penuh dengan bunyi hurufnya, dengan taranumnya, dengan artinya, dengan tafsirnya ya. Tapi zaman sekarang ni bukan macam dulu ya. Sebab apa, sekarang ni istiqamah orang nak datang tu pun payah. Berbeza dulu sebelum Covid itu kita dapat dekat 50 orang. Lepas Covid ni kita dapat 8 orang. Tahun lepas kita dapat lebih kurang 10 orang. Hilang 2 orang, tinggal 8 lagi. Malam ini ya, Ramadan kali ini kita boleh kira berapa orang yang datang di peringkat awal. Apa senjata kita? Senjata kita tidak ada yang ampuh lagi sebenarnya sekarang ini, sebab pengaruh luaran terlalu kuat. Ya, kita tak nafikan gadget di tangan anak-anak kita menyebabkan mereka melihat Quran ni macam jadi semacam sudah barang yang ganjil. Itu yang kita takuti ya. Kemudian sajian para ustaz dan guru-guru kadang-kadang ya sudah banyak melihat benda ni ada sesuatu yang agak kurang beres lah. Jadi saya ada satu satu setting yang kita tidak ambil perhatian, bagaimana usaha kita anak-anak ini atau remaja atau orang tua. 3 peringkat kita nak bertadarus. Dulu kita dapat 3 peringkat. Anak-anak ada, dewasa ada, orang tua. Ya. Jadi sekarang ni kita sudah kehilangan kehilangan pamor itu. Dah ada masjid itu, orang-orang dalam
di merata tempat lah saya rasa. Jadi saling bergantung, saling berharap. Jadi ada satu tsunami yang saya nampak melanda kita di peringkat semua orang. Ya. Kenapalah kita dengan Quran ini begitu tidak indah, tidak mengambil berat. Jadi bila tadi kita sebutkan dengan jenis istiqamah tu, jenis bahan-bahan nak mendatangkan orang jadi tamak itu payah. Sebab benda habuannya tidak nampak, jadi dia hanya semacam cerita, mengingatkan memori yang lama, menenangkan jiwa buat seketika. Jadi saya katakan begitu. Padahal Quran itu kalau kita hayati isi kandungan apa yang ada ini, amat luar biasa. Jadi kalau abang tu tanya tadi kenapa langkah ini kita buat, sebab itu mungkin malam ini saya menganggapkan setiap bertadarus itu malam terakhir pada saya. Jadi khatam terakhir, itulah bacaan Quran saya yang terakhir. Untuk besok pagi tidak ada lagi jaminan untuk kita dapat berjumpa. Jadi kalau kita guna kaedah itu bagi setiap orang beramal, itulah amalan yang terakhir. Dia tidak malas bertarawih, dia tidak malas untuk dia mempersembahkan ibadatnya yang terbaik saat dia beribadat. Ada soalan ke? Jadi saya rasa kita padakan sampai di sini pertanyaan abang yang sejak pukul 3 petang tadi dia datang berjumpa dengan saya bila saya bercerita kita bertadarus sambil mengartikan dan bertadabur, dan amalan itu kita bawa balik dan kita berjihad untuk beramal dengan ayat yang kita baca. Jadi memanglah kita di segi kuantitinya tidak ramai, tapi rasa saya sajian pun tidak berapa lengkap, maklum saja semuanya tiba-tiba. Tapi bagi kita yang mendengar benda ini di mana juga anda berada, pada pemerhati yang meneliti kalimat-kalimat yang kita ucapkan pada malam ini, sebenarnya intim apa yang tengah berjadi sekarang ni mungkin kita boleh tengok dekat rumah kita macam mana, lingkungan kita macam mana, surau macam mana, masjid macam mana. Jawapannya adalah mesti sama, apabila sifat tamak itu sudah tidak berada dalam diri kita, menyebabkan wahyu yang ditinggalkan Tuhan ini kita merasa dingin untuk menghadapinya, tidak berapa begitu gairah. Jadi kegairahan itu datang apabila momok keimanan, janji-janji Tuhan itu lebih daripada segala-galanya, baru kita akan dapat untuk momentum yang lebih baru. Kita ambil dalam surah Ibrahim itu, Allah mengatakan dekat situ, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu kira nikmat Tuhan, kamu tak boleh nak kira. Jadi segala sudut Allah dah bagikan kelengkapan kita. Kalau ayat tadi yang ada kita baca, daripada kita lemah kuat akhirnya kita berubah rambut. Tapi di dalam keseharian kita, dalam setiap minit, dalam setiap waktu, dalam setiap jam, bahkan dalam setiap saat, Allah tidak pernah melupakan kita. Tapi malang kita ni, malang sekali bagi manusia ni, dia lupa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita nak boleh memfokuskan Allah ni, ingat dalam setiap kita bangun saja, bangun daripada tidur, apa kita katakan, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da mautana wa ilaihi nusyur. Itu konsep yang beriman. Segala puji bagi Allah. Bila kita cepatkan, kita nak kira nikmat Tuhan ni tak boleh dah. Kita sebut apa? Alhamdulillah, segala puji bagi Tuhan. Tuhan nak dengar bunyi yang itu. Jadi seakan-akan kalau Tuhan tu membela kita, memeluk kita, mencium kita, menjaga kita, kita boleh tak menuturkan kalimat alhamdulillahilladzi ahyana ba'da mautana wa ilaihi nusyur. Maha suci Allah telah menghidupkan kita daripada kita tidak bernyawa, tidak punya kekuatan. Sebab itu saat kita tidur pun kita kata bismika Allahumma ahya wa amut, dengan nama Tuhan. Jadi maknanya kita diliputi nikmat. Jadi kalau kita nak tidur, itu penyerahan tawakal kita kepada Tuhan besar. Hidup dan matiku serah pada Tuhan. Jadi dengan perkataan bunyi-bunyi begitu tu, seakan-akan kita telah membalas rasa syukur kita kepada Tuhan. Kalau cerita masalah nikmat sayangnya Tuhan kepada kita, tak boleh nak gambar. Tengok Tuhan sebutkanlah, paling ringkas saja. Aqimus solah, dirikan solat. Kemudian apa lagi? Kalau kita tengok ayat 1 ayat kita kata wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana. Kamu berkehendak, Allah berkehendak kepada kamu supaya kamu menyembah Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian berbuat baik kepada ibu bapa. Senang saja. Jadi banyak dengan ibu bapa hubungan kita begini, dengan Tuhan begini, dengan orang lain begini. Jadi semua ihsan, kebaikan akhlak kita seharian itu memang turun naik. Sebab kita jangan lupa, iblis dan syaitan dan hawa nafsu itu bergelumang pula di badan kita. Mana satu kita nak utamakan? Kalau kita utamakan Tuhan, maknanya kita telah bersyukur kepada Allah. Jadi kalau kita belakangkan Tuhan,
itu boleh jadi nanti jadi kita kufur dengan nikmat Tuhan, ya. Jadi dalam situasi keadaan sekarang ni, lebih lagi di bulan Ramadan ini, Allah buka ruang kesempatan dengan istilahnya promosi habis-habisan, ya, bangun berdoa, ya. Jadi seluruh kehidupan kita ni di peringkat awal, ya, semuanya memerlukan kepada nilai soal bersyukur, ya, bagi membalasi nikmat yang diberikan Tuhan kepada kita, yang dijanjikan Tuhan, nikmat di dunia, nikmat di akhirat. Dua-dua tu kita akan perolehi, ya, berdasarkan nilai ibadat yang diberikan Tuhan kepada kita, ya. Di hari Jumaat dikata Nabi banyakkan baca selawat, ya. Hatta kalau kita dah membaca Quran, pertama sekali baca surah Al-Kahfi, ya, kemudian sertai dengan surah Yasin. Lebih itu berselawatlah. Berselawat ketika di jalan, ketika dalam tinggal buat kerja, asal jangan tempat yang kotor saja. Jadi pendek kata, esok ni kita penuh bersalawat, penuh salawat. Keluar saja pada rumah dengan bismillah Allahumma ambil apa? Bismillah tawakkaltu wala haula wala quwata illa billahil azim ketika Jumaat. Yang kedua pula pesanan saya. Kalau tak ada buat kerja apa-apa, usahakan datang iktikaf dekat masjid lebih awal. Kalau selama ni kita datang dekat pukul 12, pastikan datang pukul 11. Masya Allah, luar biasa sekali. Kalau kita satu salawat kita baca 10 Tuhan balas. Bayangkan. Ada setengah hadis mengatakan dekat 100, ada dekat 1000. Nah, kita ambil yang ringkas saja, 10. Satu kali salawat, kalimatnya senang. Sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tengah-tengah duduk di masjid. Tengah duduk. Kalau kita di rumah mungkin tengah berbaring di mana-mana situasi. Yang sebelum kita melangkahkan kaki ke masjid ni, bacakanlah salawat. Tak payah nak kira-kira sangat ustaz, nak berapa ribu, tak payah. Baca sekuat kita. Berterusan sampai sampai khatib naik mimbar. Itu pesan kata terakhir, ya. Mudah-mudahan ada faedahnya untuk kita bersama. Sekian, terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.